Үтүө күн! Үүммүт нэдиэлэ үтүө сонуннаах буолуохтун. Зеленскэй чугас доҕотторо түүлээх уллуҥах атастара хоруупсуйаҕа эриллэннэр кини уйатыгар уу киирдэ. Трамп күүскэ ыган бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр диэри бу эйэ былааныгар ээҕин Зеленскэй этиэхтээх. Акыйаан уҥуоргу обургулар ити Зеленскэйгэ улахан компроматтаахтар быһыылаах, ол иһин итинник хамсаныы буолла. Дрискал диэн миниистир баар эбит, вице-президент Венс атаһа дииллэр. Зеленскэй муннукка ыкта, Трамп былаанын утары уунна. Трамп тыла-өһө кытаанах буолан биэрдэ, сөбүлэспэт буоллаххытына халгыы сэриилэһиҥ диир. Куоһуруҥ суох диэн ити урут эппитин кини эмиэ хос санатта. Аны бэҕэһээ Женеваҕа Европалары кытта көрсүһүү буолбут. Үрүҥ дьиэ сайтыгар Трамп былааныгар бу Украина сөбүлэспитин туһунан ыйбыттар. Бастакы былааҥҥа кэккэ уларытыылары киллэрбиттэр быһыылаах. Украина нэмин достоинствотын диэххэ түһэримээри уонна Европа санаатын истээри итинник гыммыттар. Телеграф уонна бу рейдтэр атын-атын майгыннаспат саҥа былааны бэлэмнээбиттэр. Зеленскэй былаан бастакы барыйаанын тутан баран телевизорынан тахсан ыарахан кэм үүммүтүн, Украина биитэр бэйэтин чугас партнерун Американы кинэтэр хүтэриэҕин сөбүн, биитэр достоинствотын нэмин хүтэриэҕин туһунан кэпсээтэ. Эйэ былааныгар ити уларытыылары туруорсуом диэн кини онно эттэ. Пиар тэллэхтээх халайааччы дуома оттон кыайтаран да баран кыайтарбатым диэри итинник муҥнанар. Арҕааҥҥы бэчээккэ ити 28 пууннаах былаан бастакы барылын капитуляция диэн ааттаабыттар. Россия туруорсуутун барытын ылыннылар диэннэр. Украина Донбасстан тахсан барыыта оттон Украина армиятын аччатыыта аны НАТО-ҕа, НАТО-ттан аккаастаныыта барыта хайдаа эрэ бэринии буолар. 22 сыллаахха ити Донбасс Крым эрэ буоллаҕына, билигин Запорожье уонна Херсон аҥарын Украина быдьатта. Кыраныысса онно уот турар билиҥҥи иһиринэн үксэ орто Днепр өрүһүнэн быһыллыахтаах. Европалар биллэн турар кыайтарыыга кыттыһыахтарын эмиэ баҕарбаттар урут эппитим. Билд суруйарынан бастатан туран Европалар Украина Донбасстан тахсан барарын утараллар, уоту билиҥҥи иһинэн тохтотуохха дииллэр, сири-уоту кэнники быһаарсыахпыт үһү. Украина армиятын аччатарын утарсаллар маҥнай 600 тыһыынча халлаат диэн эбит буоллаҕына, хаҥа былааҥҥа 800 тыһыынча ыстык диэн быспыта буолбуттар. Аны Европаҕа хам хатынаһытар 230 миллиард долларбытын биэриэхтэрин баҕарбаттар. Маҥнай Украинаҕа Россия ити алдьаппытын барытын оҥордун, оччоҕуна эрэ хаччыларын төннөриэхпит диэннэр хуруммуттар. НАТО-ҕа ылары ылбаты кыккыраччы аккаастаабатахтар, ыларбыт саарбах диэн курдук хайдах эрэ өйдүөххэ бу былааны ыллахха. Санкциялары сыыйа эрэ көтүрүөх курдук хуруммуттар. Трамп бэйэтэ даҕаны, былаана даҕаны өссө хаста-хаста уларыйа биллибэт. Онон Россия сөбүлэһэ илик былаанын билигин ырытарбыт эрдэ. Ол эрэн аал баһа быһыыта хоҥунна диэххэ, кэлии-барыы хаҕаланна. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.